bring special greetings to our parents, Sibulisa ngokhethekileyo abazali bethu, the young people and the children, abantu abatsha nabantwana. in the name of our Lord Jesus Christ. Ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Ebukhosini. Hallelujah. This evening, Siyayibonga inkosi apha ebusuku. we are excited about tomorrow. Siyaluvuyela usuku lwangomso. We gonna have a very wonderful time in the presence of the Lord. Sawuba nexesha elimnandi ebukhoneni benkosi. Ungasali, ungashiyeki nawe. Don't be left behind. Ngesikhathi sesibusiso sonke siyangena. In the time of blessing we all enter. So make sure that you are there as well. Qiniseka ukuba uphaya kwakhona. All right. Let's go to the book of Ezra chapter 3. Siya kwincwadi kaEzra chapter 3. But this time, maybe let's read 1 and, or maybe okay. Let's start from verse 3 to 6. Yeah, verse 3 Verse to 6. 3 to 6. Yes. Basizinzisa isibingelelo endaweni yaso. Ngokuba Sorry, kancane. Maybe for context, let's start from the beginning. masiqale ku verse 1. Ithe yakufika inyanga yesixhenxe. Onyana bakaSirayeli besemizini yabo. Bahlangana abantu njengamntu mnye. Beza eYerusalem. Wesuka uYeshua unyana kaYotsadaki nabazalwane bakhe ababingeleli noZerubabel unyana kaShelatieli nabazalwane bakhe basakha isibingelelo sikaThixo kaIsrayeli ukuba kunyuswe phezukwaso amadini anyukayo ngoko kubhaliweyo emyalelweni kaMoses umfo wakwaThixo. Basizinzisa isibingelelo endaweni yaso ngokuba beboyikiswe zizizwe zalamazwe. Banyusa phezukwaso amadini anyukayo kuYehova. Amadini anyukayo akusasa nawangokuhlwa. Benza umthendeleko weminquba njengoko kubhaliweyo. Namadini anyukayo imini ngemini. Ngenani ngokwesiko. Ngenani ngokwesiko. Imini yemini ngangemini yayo. Emveni kwawo benza idini elinyukayo lamaxesha onke nawokuthwasa kwenyanga. Nawamaxesha onke kaYehova angcwalisiweyo amisiweyo nawabo bonke abanikela ngokuqhutywa inhliziyo kuYehova iminikelo yokuqhutywa inhliziyo. Right, verse 6. Baqala ngokuqala umhla wenyanga yesixhenxe. Baqala banyusa amadini anyukayo kuYehova. Itempile kaYehova ibe ingekasekwa. Thank you for the reading of your word, Father God. We pray for the help of the Holy Spirit in Jesus' name. Amen. Now, where we are reading tonight, Apho sifunda khona namhlanje I just want us to look at maybe a few things. ndifuna mhlawumbe sijonge izinto ezincinci. Now, the Bible says when those remnants who returned to Jerusalem, iBhayibhile ithi xa lantsalela yes, amasalela akubuyela eYerusalem. yes. Now, remember that the mandate from the Lord was that they had to rebuild the temple. Kumbula umgomo osuke enkosini kwakuba mabokhe itempile.
and everybody came with excitement. wonke umuntu weza evuyile All of them were of the same mind bonke bebengqondonye with rebuilding the temple of the Lord. ekwakheni indlu kaThixo But I find it very strange here kodwa ndifumana umnqa apha that as they were excited that they would be rebuilding the house of the Lord, ekonwabeni kwabo ukuba bazokwakha indlu kaThixo I would have expected that all of them, when they arrive, would rush to rebuilding the house. bendilendele ukuba bonke bazongxamela ukwakha indlu But interestingly, the Bible says, kodwa into emnandi iBhayibhile ithi before they engaged in the rebuilding of the house of God, phambi kokuba bangene ekwakheni itempile kaThixo they first built an altar. baqala bokha isibingelelo. You see, there is a reason why the altar had to come before the house. Kwakukhona isizathu sokuba isibingelelo size phambi kwendlu. In the Old Testament, when you read about the altar, Kwi Testament endala xa ufunda ngesibingelelo the altar had to be built with human hands. isibingelelo kunyanzela uba sokhiwe ngezandla zabantu. And upon the altar, they would offer sacrifices. Phezu kwesibingelelo kwenziwe amadini. Now, these people who came from exile, Aba bantu bebesuka ekuthunjweni before they started engaging in building the house of God, phambi kokuba baqale ekwakheni indlu kaThixo they first built an altar. baqala bokha isibingelelo. In the Old Testament, the altar is physical. KwiTestament endala isibingelelo indawo ebonakalayo. In the New Testament, the altar is not necessarily physical. KwiTestament entsha isibingelelo akuyonto ebonakalayo. In the Old Testament, they sacrificed animals KwiTestament endala bebexhela izilwanyana on that altar. phezu kwesibingelelo. In the New Testament, KwiTestament entsha the altar is no longer physical. isibingelelo akuyonto ebonakalayo. The altar is spiritual. Isibingelelo yinto ekumoya. The altar is this. Isibingelelo sesi The heart is the altar. inhliziyo sisibingelelo. In other words, the heart must first be prepared Ngamanye amazwi inhliziyo mayiqale ilungiswe before you start working on mortar and bricks. phambi koba uqale usebenze ngezitena nesamente. The altar must be established first. Inhliziyo i-altar mayokhiwe kuqala. Now, the reason why the altar has got to be built first Unobangela isibingelelo sokhiwe kuqala is because you first conquer the heart. uqale unqobe inhliziyo. Once you have conquered the heart, Xa unqobe inhliziyo you have conquered everything. unqobe yonke into. I want to tell you, saints, Funa ungixelela that abangcwele when the house of God is built with people whose hearts have not been prepared, indlu kaThixo xa yokhiwa ngabantu abanhliziyo zingalungiswanga the house becomes the den of thieves. indlu iba yindlu yamasela. So the altar must be built first. Isibingelelo masokhiwe kuqala. The altar is more important Isibingelelo sibalulekile because the altar will produce the house. ngoba isibingelelo siyokwakha indlu. All right. Let's qualify it. Masiqualify. When David one day was sitting in his house, Ngenye imini xa uDavide ehlele endlini yakhe and he says to Prophet Nathan, uthi kumprofeti uNathaniel, I'm living in a beautiful house of cedar, ndiphila endlini enhle eyayokhe kakuhle but the ark of the Lord is outside under a tent. kodwa ityeya kaThixo ingaphandle kwentente. I want to build God a house. Ndifuna ukwakhela uThixo indlu. The prophet says to him, Umprofeti uthi kuye, do what is in your heart, yenza okusenhlizweni yakho because the Lord is with you. ngoba inkosi inawe.
David began to gather material waqala uDavide wahlanganisa into zokwakha to build God a house. ezokwakhela uThixo indlu. As David was busy accumulating and gathering this material, Xa uDavide ehlanganisa into zokwakha, God tells Nathan to go back to David. uThixo ucela uNathaniel makaye kuDavide. He says, David, Davide, I can see you are trying to gather the material, ndiyabona uyazama udibanisa into zokwakha. but I want to tell you, Ufuna ukuxelela, you cannot build me a house. ngeke undokhele indlu. You have the passion and the zeal, Unentshisakalo, but the problem is your hands are oozing blood. kodwa ingxaki izandla zakho zigcwele igazi. You cannot build me a house Ngeke undakhele indlu when there is blood in your hands. xa kukhona igazi ezandleni. You see, the building of the house of God, Uyazi ukwakhiwa kwendlu kaThixo, the physical house, indlu ebonakalayo should resemble the spiritual house. kumele ichaze indlu kamoya. So when David wanted to build God a house, Xa uDavide efuna ukwakhela uThixo indlu, God says, David, there are too many souls that are crying out of your hands. Davide mininzi imiphefumulo ekhalayo ezandleni zakho. So if you were to build me a house, Xa ufuna undwakhela indlu, there will always be war, because you, David, are a man of war. kawusoloko kukho imfazwe ngoba wena Davide uyindoda yemfazwe. So David, I appreciate that you gathered the material, Ngiyayincoma ukuba uhlanganise into zokwakha, but then your son who will come from your loins, kodwa unyana uyophuma esinqeni sakho, he is the one who will build me a house. nguye owandakhela indlu. In the book of 1 Kings, Kwincwadi yokuqala yokumkani, chapter 6, chapter 6, the Bible says, iBhayibhile ithi when Solomon now had become king, xa uSolomoni waba yikumkani, then the Lord reminded him of what David wanted to do. uThixo wamkhumbuza into uDavide wayekumele ayenze. David wanted to build a house. uDavide wayefuna ukwakha indlu. God said, you are not the right man to build me a house. Wathi uThixo awuyondoda elungileyo uba mayindokhele indlu. Your son will build the house for me. Unyana wakho uyondakhela indlu. So when Solomon became king, Xa uSolomoni waba yinkosi, and Solomon decided that he wanted to build God a uSolomoni house, egqibile uba uzakwakhela uThixo indlu, then God began to intervene. waqala uThixo wangenelela. He said, Wathi when my house is being built, xa indlu yam yokhiwe no noise. makungabikho ngxolo. He says to him, Uthi kuye, the rocks that you use to build the temple, izitena okanye amatye owasebenzisileyo ukwakha indlu they must be prepared in the quarry. kumele enziwe ekwarini. And for them, when they are brought to the site, Xa eziswa apha endaweni yokwakha there must be no noise. makungabikho ngxolo. The house of the Lord is the house of peace. Indlu kaThixo yindawo yoxolo. And God says, uThixo uthi, it's just that I'm also trying to save time. ndizama usave ixesha. You find that, Ufumanisa uba if somebody can find it quickly, umuntu bangasifumana nje Yeah. ngokukhawuleza. 1 Kings chapter 6, verse 7. Yeah, ni 9/7 technology can ishaye masinya. uBhuki wazala uUzi. Yeah, second. Yes. In building the temple, Yeah. only blocks raised at the quarry Yes. These blocks were built where? Ekwarini. At the quarry. Now the quarry is a place where there is confusion. Ikwari yindawo yapho kukhona ingxakeko. Yes, mfundisi. No what? Right? No chisel or any other tool
Right. When the house is being built, xa indlu isakhiwa, in fact, my Bible says, ibhayibhile yami ithi no hammer, mawungabikho hamile, no axe, makungabikho zembe, no chisel. mawungabikho ichisel. Now, if you look at these three tools, Xa ubona ezinto ezi zintathu, the hammer is used to break. ihamile isetyenziswa ukophula. So God says, when my house is being built, Uthi uThixo xa indlu isokhiwa, no hammer. makungabikho hamile. In other words, Ngamanye amazwi, my word is the hammer, izwi lam yihamile, but when you don't use a hammer wena awusebenzisi ihamile in building my house, ekwakheni indlu yam. a hammer is used to crush. Ihamile isetyenziswa uba You mayityobose. cannot build with people who want to crash. Ngeke usebenze nabantu abafuna utshabalalisa. The Bible says a bruised reed he will not break. Ibhayibhile ithi inhliziyo etyumlike ngeke yangayophule. Yes. In other words, Ngamanye amazwi, the hammer is Ihamile. not welcome in the building of the temple. ihamile ayivumelekanga ekwakheni indlu. The second tool is the axe. Eyesibini ithulusi lizembe. Axe is used to separate. Izembe lelokuba malohlukanise. The spirit of division is unwanted when the house of God is built. Umoya wendlu kona awufuneki xa indlu isokhiwa. When the house of God is built, Xa indlu kaThixo isokhiwa, no axe. akufuneki izembe. You know, there are people abangalufuni uxolo. There are people who don't want peace. We bind that spirit Siyawubopha lo moya. in the name of Jesus. Ngegama likaJesu We speak unity. sithetha ukuhlangana. No spirit of an axe. Mawungabikho moya wezembe. What the axe separates can't be put together. Ngoba izembe liyohlukanisa likwazi ukuhlanganisa. The third one is a chisel. Eyesithathu yichisel. I-chisel ishaya kancane. Chisel ibetha kancane. Kodwa umonakalo owenziwa i-chisel. But the damage is done by the chisel. The chisel is the spirit so Sanballat nabo Tobiah. Ichisel ngumoya woSanballat noTobiya. People who pretend to be with you. Abantu abenza ingathi banawe. Kanti bayakubiza bathi yehla sihlale phansi si. We And don't they have call time you. to sit down and talk. Bathi uhlale phansi kuthethwe. When you are busy working, Xa usebenza. you don't want people who will want ukuthi makuhlale phansi. We want people abaphethe inkemba ngapha, baphethe itrafel ngapha Asifuni abantu kusetshenziswa. abazothi makuhlale phansi kwakhiwe. Sifuna abantu abanenkemba ngapha nabokhayo. Because the house of God, Ngoba indlu kaThixo when it is built, xa isokhiwa, it must be built in peace. mayokhiwe ngoxolo. You know, whilst we speak about a chisel, Xa sithetha ngechisel, chisel also represents a subtle spirit of dividing people according to class and dividing people according to their tribe. ichisel imele kwakhona umoya wokuba yohlukanisa abantu ngokwentlakwana zabo indlela abazizo. When the house of God is being built, Xa indlu kaThixo isokhiwa, we must guard against the spirit. mele sigade umoya. So kuthi That amampondo amampondo, acimba angcono kunamabomvana. they think they are better than the We are bomvanis. not building for amabomvana namampondo. Asokheli mampondo okanye We are amabomvana. building for our God. Sokhela uThixo wethu.
Siyakhela uThixo wethu. We build for our God. So we must bind that spirit. Mele siwubophe lo moya. The chisel is not wanted. Ichisel ayifuneki. In the house of God, Endlini kaThixo. I contributed 10,000. Uba ndizise 10,000. When you contributed 50,000, When uzene 50,000. all of us contributed. Sonke sifakile. You don't own because you contributed more. Awuoni ngoba ufake kakhulu. This is not a competition. Ayo competition This lo. is the house of peace. Indlu kaThixo. And so these are the things that we need to, that is the reason why the heart, the altar must be prepared. Ukho unobangela ukuba kutheni inhliziyo isibingelelo masilungiswe. I was at a place somewhere some years ago, Kanti kwenye indawo ngelinye ixesha and ngeminyaka emininzi eyadlulayo we were trying to discipline somebody. besizama ukulungisa umuntu othile. And that person said, remember when this house was built? Uthi khumbulani le ndlu ngoyayisokhiwa. Ndakhupha imali engaka. How much money I contributed? It's because we received money from people whose altar had not been settled. Kungoba sifumene imali yabantu abasibingelelo singalungiswanga. In the house of God, we don't contribute because we want to control. Endlini kaThixo asinikeli ngoba sifuna ulawula. Yes. Utata uchilo wathi le ndlu le iyakhwe ngabantu, most of them are no longer around. The father said this house was built by people who are, most of them abangasekhoyo. I don't even think we still have records. Andicingi noba senazo i-records. But lo ophezulu, But the one who is up, he's the one who's keeping the records. uyogcina ama-record. May the Lord help us during the time of the rebuilding of the house, Inkosi mayisincede ngexesha lokwakhiwa kwethempile. that there be peace in his house. Kubekho uxolo. No hammer, Ihamile ayifuneki. no axe, Alifuneki nezembe. no chisel. Nechisel ayifuneki. In the book of 2 Kings, Kwincwadi yesibini yokumkani, chapter 2, chapter 2, the Bible speaks about the sons of the prophets. iBhayibhile ithetha ngonyana babaprofeti. Because this house will be built by the sons of the prophets. Le ndlu iyokhiwa ngonyana babaprofeti. This one was built by the prophets. Le yokhiwa ngabaprofeti. But this one, esizoyakha, But the one we shall build will be built by the sons of the prophets. yokhiwa ngonyana babaprofeti. The blessing that was upon the prophets Intsikelelo yayiphezu kwabaprofeti will be multiplied upon the sons of the prophets. iyawuphindaphindwa konyana babaprofeti. But you must look at the approach of the sons of the prophets. Kodwa jonga yani kwindlela yonyana babaprofeti. The Bible says iBhayibhile ithi these sons of the prophets, onyana babaprofeti they are sitting in the house. bahlala endlini. They are aware that the number is increasing. Bayaqonda ukuba amanani ayanyuka. The house is now becoming small. Indlu iba ncinci. Lord, give us sons and daughters Nkosi sibonyana nentombi. abayibonayo le nto. Who can see this? The Bible says iBhayibhile ithi they didn't rush into building. zange bangxamele ekwakheni. They were under the mentorship or the tutelage of Elisha. Bebephansi kolawulo okanye uqeqesho luka Elisha. Elisha did not see what they saw, Elisha zange ayibone into abayibonileyo. but he has been where they have not been. Kodwa wayelapho apho zange babekho khona. They have the energy, Bona banamandla. he has the experience. Une-experience. The Bible says iBhayibhile ithi they approach Elisha, baya kakuhle kuElisha. but then they sit around him. Bahlala ngakuye. They say, man of God, Bathi ndoda kaThixo, sinalombono. we have this vision. He doesn't pick up ukuthi there is a vision uma beshumayela apha. Akaboni ukuthi banombono when they are preaching here. They approach him. Baya kuye. They sit down. Bahlala phansi. They say, Tata, Say, Father,
Le ndlu siphila kuyo The house we are living in, is now becoming small. ibancinci. How about Kunganjani each and every one of us? omnye nomnye wethu We go down to the river Jordan. sihambe siye kumlambo iYordani, And each and every one of us omnye nomnye wethu can bring one pole. aze nepali enye, Because when all our poles come together, ngoba xa sonke iipali zethu zihlangana we will be able to extend the house. sawukwazi ukwandisa indlu. Each and every person has got a pole. Omnye nomnye umntu unepali yakhe. They are saying this to a prophet Bathetha lento kumprofeti who does not see what they have already seen. angayiboniyo into sele bayibonile, But they don't throw him out. kodwa abamkhuphi ngaphandle, Bafuna to bring him on board. bafuna ukumfaka phakathi. Then the prophet says to them, Umprofeti wathi kubo, "Ay, le nto eniyithethayo bafana bam what you are speaking, my is boys, wise. loo nto ilumkile, Go and do that." hambani banoyenza. I love their spirit. Ndiyawuthanda umoya wabo, I love their attitude. ndiyayithanda indlela yokumqonda. But hayi dad, They say, no, Father, noma lo mbono uze ngathi even if this vision come through us, sicela sihambe nawe. we want to go with you. So he says, "Okay, Uthi okay, I will go with you." ndizohamba nani. Then they go. Bahamba. Kanti God wanted them to see Kanti uThixo ebefuna babone what they have not seen. into abangayibonanga. Whilst they are busy Xa bebhizi, cutting the poles, bebhizi begawula, one of them who's holding an axe, omnye wayephethe izembe, the axe fell into the water. izembe lawela emanzini. They have the energy. Banamandla, They don't have the experience. abanawo amava. Now the young man says, Lo mfana omtsha wathi, "Oh, man of God, doda kaThixo, the axe head fell in here." izembe lam liwele apha. Yeah, now he's not busy cutting, Yena akagawuli, but he's in their company. kodwa ungaphakathi kwabo. Then the Bible says, iBhayibhile ithi, the old man says to him, uthi lo madala, "Can you show me exactly where it fell?" ndibonise apho liwele khona. When they came, Xa besiza, they didn't know bebengazi that the axe head would fall into the water. ukuba izembe lawela emanzini. Then the man who has been with God for a long, long time, Indoda eyayihamba noThixo for ixesha elide, uthatha imantle yakhe ngoku, uthatha ingubo yakhe, kanti yayikhona. and this mantle was there. He doesn't show it off, Akayivezi, but ikhona. but is available. Ivela ngeyikhathi ze-emergency. It appears ngamaxesha engqubuliseko. Once kuba ne-breakdown, Once kube khona into ezimoshakala, iyavuka laa nto. that man arise. Kuthiwa he went, he cut a branch. What cut a branch? Imagine a branch and an axe head. Kumbula ke ibranch nezembe. Izembe leli liyavela, it's heavy. Izembe linzima. Kuthiwa he takes Tawathatha igatsha, X branch then he throws it wayilahlela phansi. where the axe head had fallen. Apho izembe liwele khona. Kuthiwa then the axe head Kuthiwa izembe began to float laqala lanyakaza, and it came up. lanyuka. Kuthiwa umprofeti uthi, They say the prophet said, take it and continue working. luthabathe uqhubeke usebenze. You see, they are sharing the same spirit. Uyabona ukuba banomoya omnye.
What if they had gone without the prophet? Uthini ukuba bebehambe umprofeti engekho? What if the prophet had allowed them to leave without him? Ukuba umprofeti ebavumela bahambe engekho In the house of God, endlini kaThixo, everybody has got a role to play. wonke umuntu unendawo yohloba ayidlali. Then the Bible says, iBhayibhile ithi he took it wayithabatha and then they began to work. baqala basebenza. But I love their spirit. Ndiyawuthanda umoya wabo. They say each and everyone, Bathi omnye nomnye just bring one pole, izama kaze nepali enye, just one pole. ipali enye. The house Indlu was extended yaye yandiswa, by one pole. yandiswa ngepali enye, One pole. ngepali enye. Your one pole, Ipali yakho enye, I dibana na my one pole, when it come with mine, and it meets also with your pole, nawe ihlangane neyalo, and then ihlangane nale yakhe, ihlangane neyalo, ihlangane nale yakhe. ihlangane nalo. You end up with a big house. Sigqibela sinendlu enkulu. But no one was overloaded. Kodwa akekho umuntu ojongelwa overloaded. Ngangelizwe, Kangelizwe in the name of Jesus Christ, ngegama lika Yesu Kristu, one pole mayibenye ipali for one house. yendlu enye. May the Lord help us. Inkosi mayisincede, There are no axes. kungabikho masembe, There are no chisels. kungabikho i-chisels. May the Lord help us Inkosi sincede that we will build him an altar simokhele isibingelelo before we build him a house. phambi kokuba sakhe indlu. This altar Esi sibingelelo is not about him. asingaye, It is about us. singathi. Because when the occupants of the house Ngoba xa abanini indlu don't have the heart that is an altar, bengenayo indlu esibingelelo, abantu bazabulalana khonapha. people they will kill themselves Abantu in the house. bazathakathana khonapha. People witch each other in the house. In the name of Jesus, Ngegama let likaJesu us build him an altar. asimokhele indlu, Let us build an altar. asokhe isibingelelo. Before we build a house, Phambi sakhe indlu let us build an altar. masokhe isibingelelo. You know what is an altar? Uyasazi intoni isibingelelo? An altar. Isibingelelo Can I have 2 chairs, please? Sorry, kuniphazamisa. Yeah, itulo zininzi. Yeah, can I have a kid ongalalanga shem abanye sebelele? umntwana ongalelanga Izapha mntanami. Izapha. I think we will need another chair for you. sawudinga ezinye isitulo. Yes. Right. Mntanami ndiyacela man. How old are you? You're 9 years old. What is your name, my baby? Onikayo. Sizomnika namhlanje. uThixo wethu. What is your name, my baby? Yahlula. Yahluma. Yo, liyahluma. Yahluma. It's doing what? Dithola abantu aba right. Right. Dicela nilale kule situlo lesi bantwana bami. I don't know how you're going to do it. But ke khawula lapha mntanami. Khawula lapha. Siya demonstrate njengawe. Ngawe nawe mntanami. Yes. Let's assume ukuthi it is a double bed bakwazi ukulala kakuhle. Okay? Masithi double bed le bakwazi ulala kakuhle. You see, the altar Uyabona isibingelelo is not a place where we sacrifice animals. akuyo ndawo apho sibingelela khona izilwanyana. It is a place where we sacrifice ourselves. Yindawo apho sibingelela ngathi. The sacrifice David speaks about, Psalm 51. Umbingelelo uDavide athetha ngawo Psalm 51. kwiNdumiso 51. He says the sacrifice of God
uthi umbingelelo oya kuThixo is a humble heart. yinhliziyo ethobekileyo, It's a contrite spirit. ngumoya otyumkileyo. That is the altar we are creating tonight Kukhona isibingelelo esokha namhlanje in this house. apha kule ndlu. As we are building God a house, Xa sokhela uThixo indlu, we are starting with the altar. siqala ngesibingelelo, Our hearts. inhliziyo zethu. You know, when you read, okay, Bantwana Bam, you are the sacrifice, you are our hearts, you may go and sit back. Ne? Nina nesinhliziyo Ni esikolweni ni fresh kusasa. Right. You see, when you read xa ufunda in that chapter 3, kula chapter 3, I want you to read verse build, yes, came upon because of the end. Yes, read verse 5. Yeah, verse 5. emveni kwawo benza idini elinyukayo lamaxesha onke nawokuthwasa kwenyanga nawamaxesha onke kaYehova. No. Read verse 3. Read verse 3. Verse 3, yes. Bazinzisa isibingelelo endaweni yaso Yes. ngokuba beboyikiswe zizizwe Ehe. zalamazwe. Yes. Banyusa phezu kwaso amadini anyukayo kuYehova, Yes. amadini anyukayo akusasa nawangokuhlo. Now, the Bible here says, iBhayibhile ithi apha, not when they built the temple, hayi xa besokha indlu, but when they built the altar, xa besokha isibingelelo, the enemies iintshaba made them afraid. zabenza uba boyike. They built an altar against fear. Bokha isibingelelo esimelene nokoyika. There are many nations that make us fear today. Kukhona izizwe ngezizwe ezenza uba soyike namhlanje. One of those nations Esinye seso sizwe, is the unemployment. eso sizwe kungaphangeli. Some of the nations Ezinye zezizwe are the fact that I have invested before, I never got anything back. kungokuba ndiqale ndainvesta kodwa ndafumana nto. These are the things that can make you afraid to build an altar. Zizinto ezingakwenza uba woyike uba wokhe isibingelelo. But tonight, in the name of Namhlanje Jesus, ngegama we likaJesu will build the altar in front of our enemies. sawukwakha isibingelelo phambi kweentshaba zethu. Because David says Davide uthi he prepares a table wena ubeka itafula in the presence of my enemies. kweentshaba zami. Siyayakha indlu kaSomandla. Building the house of the Lord. We will never be ready to build it, Ingaba siredi uba siyokhe. but we are building an altar anyway. Isibingelelo We built it by faith. siyokha ngokholo. Build it by faith. Sokha ngokholo. Build it by faith. Ngokholo. Tonight, Ke namhlanje whatever situation in your life nasibisime ebomini that bakho. is trying to disturb the establishment of the altar, Ekwakheni we isibingelelo. weaken it in the name of Jesus. Siyasikhupha ngegama We likaJesu. weaken it in the name of Siwike Jesus. ngegama likaJesu. Whatever is owed to you, Nantoni ekhethe kuwe. in the name of Jesus, we speak release. Ngegama likaJesu khululeka. Whatever has been stolen from you, Into ebiwe kuwe. we command that it comes back. In Mayibuye. the name of Jesus. Ngegama likaJesu. The Bible says, iBhayibhile ithi whatever the locust has eaten, nantoni edliwa I sisikhonyana. will restore. Ndoyibuyisa. Say yes. Yes. That the locusts have eaten. Yonke into edliwa In the sisikhonyana. name of Jesus. Ngegama likaJesu. Whatever negativity was spoken in your life, Nantoni emphethethwe phezu kwakho. we paralyze it tonight. Siyayiparalyza In the ngegama name of Jesus, ngegama we likaJesu. speak progress. Siyaphatha. We speak growth. Sithetha ubomi. We speak great breakthrough Sithetha in breakthroughs your life. ebomini bakho. Iyaphakama yindlu. The house is rising. The Altar yethu altar iyaphakama. is rising. Shapa. Ralabashetepaya. Relabasotapara. Paraposika. Elabasuna. Etele parula.
Iparapara. Sopaya. In the name of Oh, Jesus. Urubas. umoya wokugula. The spirit of sickness. We reject you in the name of Jesus. Umoya wokufa. We curse you in the name of Jesus. Yes. Yes. We are establishing the Lord's altar. Siyayakha le We altar. are building the altar Ngegama in likaJesu. the name of Jesus. Siyayakha. Building it. Ozande keteba. Uraba shatapa. Amen. Yes. Kutha omnye umprofeti wabuza umbuzo. This prophet, they asked a question. Wathi, He said, is it time for you? ingaba lixesha Nihlala endlini ezintofotofo. we stay in the good houses. When the house of God is in ruins. Xa indlu kaNdlu kaThixo yasakhiwa. Yavuka le ndlu. This house is rising. Yavuka. It's rising. Ngoba the altar is The restored. altar yokhiwe. Alakosha. Anakata barato. Uraba shambale. Parapole kato. Iraba shambala. Ina masula. Yavuka le ndlu. This house is rebuilt. Yavuka le ndlu. This house is rising. Mfundisi, I don't know. Maybe ngicela senze lento engiyivelayo mina. Let's do what I have in my spirit. Tomorrow we have iGalatina ngithi. Komso sinegalatina, eh? The money is raised for what? For building the house of God. Kodwa tonight, Namhlanje before we go and raise money phambi kokuba sihambe sokwakha imali yokwakha indlu kaJehova, to build the house of the Lord, let us build him an altar. asimokhele isibingelele. Ay. Marabashakarandalaba. Ina mama Oroboshikarandalaba. kiparapos. Yandarabasheke. Ina marabas. Arabasatana. Irama mama. Kurama sande. Relaba kaparabasikapo. Embarabosia. Arabashatana. Kuraba shantalapato. Thank you, Jesus. Relaba koshambale. Thank you, Lord. Kia. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the name of Jesus. I didn't ask for permission to do this. Khange ndicela imvumo ukwenza le nto ndiyenzayo. Kodwa ndiyacela utata bandivumele. Fathers, allow me. Baba, tonight I believe ukuthi I believe namhlanje there are people that are touched by God here. kukhona abantu abachukunyiswe inkosi. Abathi mina, Who said I? because I cannot lie physically on the altar, Ngoba ngeke ndikwazi ulala ngokwenyama esibingelelweni. kodwa my energy in terms of what I can give, Kodwa amandla am ngokwento endinonikela ngayo. I want to replace that. Ndifuna ureplace I lo. want to give God something. Ndifuna unika uThixo into. If you are here, you want to do that, Uba ulapha ufuna ukwenza loo nto. come and check nje. Mhlambe let's check. I'm sorry man, mfundisi wami. Let me check. Mandichekishe. You know, I don't know how you raise your funds in the church, Andiyazi uba nini imali niqokelela njani enkonzweni. but I think Lana, just for tonight, Kodwa namhlanje as an altar njengesibingelelo on which we bring the sacrifice, esizisa kulo amadini I believe ukuthi we can raise 10,000 and above. singayiraise i-10,000 nokuya phezulu. Mina, I'm not here to raise funds. I'm just here to tell you the altar, umlilo yashisa epe altering. I'm here to tell you the altar is burning. But if you want to come and bring something to the Lord, Uba ufuna ukuzisa into uzise enkosini. I don't know how we're going to do it. Andiyazi nakwenza njani. If you have cash, you can. Uba unocash ungeza naye. But you know, if you also want to bring something by way of EFT,
Uba ufuna uzisa into mhlawumbe ngokwe-EFT, I think that can be arranged. loo nto ingalungiswa. The house of God cannot be built unless we sacrifice. Indlu kaThixo ngeke yokhiwe de thina sinikele. All right. Are we able to get maybe, for those of you that are technologically advanced, Kwabo mhlambe bakwazi usebenzisa i-technology. are you able ukuthi ningashare EFT into the church account? The money is not for us, it is for the Lord. Ningakwazi unikela kwi-account imali ayo yethu yenkosi. Yes, naleyo every cent counts. Nayiphi imali onayo iyathetha. I'm not sure. Andiqiniseka, I don't know what other processes you have. andizazi ezinye indlela ninazo. But I also heard lana ukuthi there's a speed point angithi. Vile uba kune-speed point. Hawu ngangelizwe uhamba namaxesha. Kangelizwe you work with time. Yes. If you have something that you want to give to the Lord, Uba unento efuna uyinikezela enkosini, here is a speed point. nasi speed point. You can come. Ungeze. But we have to raise more than 10,000. Kumele sinikele more than 10,000. That is our altar. Isisibikelolo sethu eso. Tomorrow we will do what needs to be done there tomorrow. Sakwenza into yangomso ngomso. But we will do our own tonight. Kodwa namhlanje senza okwethu. If you want to come, come. Bufuna ukuza iza. I hope that maybe you will not necessarily capture this part. Mhlambe ke nibambe le ndawo We social media, please. ku social media.
because we love him. siyenikela ngoba We siyamthanda can never outgive him ngeke singanikeli because he is God ngoba unguThixo and there's no one like him. akekho njengaye. Siyabonga kakhulu. Praise the Lord. Ngizocela nje sicule kancane. Whilst they're just wrapping up, can we just sing a little bit? Vusatina, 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 Gosia, Vusatina, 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 Gosia. Ngicela uthathe le ethi nasiphi isimo. Whilst you take in that, if there's anyone who wants to pledge something, you can see the deacons. There's our secretary. Ubaba Udidi. Uba ufuna ukupledge ngento Yes. Kankulunkulu. Yes. bina Yes. Siya. sekhona Mesekhona umdala wezinsuku nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na isimo siyalalela mesekhona umdala wezinsuku nasiphi na isimo siyalalela mesekhona yebo umdala wezinsuku nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na isimo siyalalela nasiphi na isimo siyamlalela nasiphi na isimo siyamlalela Yeah. Nobala, should we report this now? Yeah, mhlambe it should be reported by you. Unobhala wethu.
Hallelujah. Yes, hallelujah. Jesus. Nasiphi Isimo. isimo siyamlalela. Singaphakama kothandazo. Siyamlalela. Asiphakameni Nasiphi na. Nasiphi na isimo. Siyamlalela. Siyamlalela. Nasiphi na Isimo. siyamlalela. Ake sicele nobababini basithandazele. Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. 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 Oh, Shamaya Handa. Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. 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 Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Siyabonga kakhulu Thixo wethu. Itizwi lakho bababili nabathathu bevumelana ngento, wena unguThixo uyayenza. Asikho nasinye isimo ebesingene naso esijika naso. Ngegama lika Yesu waseNazaretha bangene begula abanye, kodwa sikho isimo esinomelana nawe.
bangene abanye benezidingo ngezidingo, bangene abanye bebanjwe yi-financial lack, kodwa asikho isimo esinokuma phambi kwakho. Nasiphi na isimo siyalalela. Siyabonga Thixo wethu olungileyo, siyabonga siphuma singabatshintshiweyo ngoba nguThixo ositshintshayo. Siphuma singeyinto ebesingene siyiyo. Baba wethu onamandla, abanye bangene bebanjwe zizifo abayika nokuzibiza, kodwa baphilile ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga Thixo wethu omhle kangaka, uthethe ngendlela emangalisayo. Baba wethu onamandla, uma siyakha lendlu ze ndingabi yotshizile, uma yakhiwa lendlu ndingabi yohamile yokuchitha uxolo, uma isakhiwa lendlu ndingabi lozembe elihlukanisa unity. Ngegama likaYesu waseNazaretha, uma isakhiwa lendlu sizawubambana sibe banye ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyabonga Thixo wethu omhle kangaka, sikelela isicaka sakho othethe ngaso. Isandla sakho somandla sihlale siphezu kwakhe ngamaxesha onke. Ngamaxesha onke athi uvula umlomo wakhe kuphuma umlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Uhlala umumbathile ngamaxesha onke Thixo wethu omhle kangaka. Phuma nelifa lakho Thixo lisaphuma. Siyabonga Thixo, inhliziyo zethu ziyagxuma, inhliziyo zethu ziva kamnandi ngokwendlela owenze ngayo. Sifihle egazini likaJesu. Baba namandla onke, siyofika siphephile emakhaya egameni lenkosi yesu. Malethu ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelane bukaMoya Ngcwele buhlale phumule kuthi sonke sibuye inkosi yesu. Amen. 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 Sicela ama-elder akhathi ngqu kancinci, sicela ne-youth committee sike sidibane nje kancinci imizuzwana nje emibini, sonde lapha kwelicala. Youth committee nama-elder. Nkosi. Sicela simamele kokugqibela sisaphuma nje iphinde yenyuka le mali yayi 17,000